Ini budaya kita ini ya. Makanya itu, asal kitanya ada kemauannya aja, kagak malu orangnya kita. Mungkin ya. Pasti ada aja jalan. Aja dah, kan ada jalan kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umroh. Iya, Umroh. Ini siapa ini? Ini suami saya ini. Oh, suami. Gitu. Iya. Tumben ini ada apa ya? Duduk, Pak. Duduk lah. Duduk. Aduh. Ganggu nih malam-malam ya. Gimana kabar ini? Kagak, alhamdulillah sehat sendiri. Umroh sehat. Alhamdulillah masih gesit ini kita. Lancar lah pokoknya. Iya, ini suami saya ini. Namanya kenalin dulu. Nama saya ya Bang Arif. Oh, Bang Arif. Iya. Ini bener suami ini? Suami. Kira bukan ya. Ah, ganteng banget ya, ganteng. Iya, kita mah cocok ya ngomong kata orang dia ya. Gitu ya. Ah. Ini ngomong-ngomong ada apa ini kemarin ini? Tumben-tumbenan ini. Silaturahmi. Iya, kita cuma pengen kongko aja, kongko bareng ngopi-ngopi dah. Kagak mungkin ngopi-ngopi ini, pasti ada tujuan ini paling nih kayaknya nih. Iya, tujuannya yang kopi ada ya. Iya, aduh. Yang ada aja itu. Iya, ada aja kopi. Udah. Rugi. Ini gimana nih ceritanya, mau ngapain ini? Ngopi sen. Ngopi mulu. Ini ngopi mah asam lambung, Pok. Encang Adit kemana nih? Tumben amat ya, kagak ada. Lagi keluar bentaran. Oh, lagi keluar ya? Iya, pantas kata kita ini kagak ada. Biasa mah dia tiap hari di mari ya. Ntar lagi gua kemari, ntar saya bel dah ya. Ada, kita tunggu dah ya. Iya, coba telepon itu, Bang. Iya, ntar saya telepon dulu ya. Iya. Halo, Assalamualaikum. Salam. Gimana ketua? Kok bentar lagi nyampe? Ya udah nih, ditungguin sama Pak Umroh ini, ya kan, sama suaminya pada main kemari. Karena numpang ngopi katanya, ya mau ngobrolin sesuatu gitu katanya. Yaudah, nah, ditunggu ya. Assalamualaikum. Lagi gimana katanya, Bang? Bentar lagi nyampe katanya. Oh, ya. Di jalan kali. Dia lagi beli kue kali buat kita ya. Tahu dia. Kayaknya emang gitu. Kayaknya sih sebelum bikin ketom makanya bikin kopi enak ya. Iya, cakep itu begitu deh triknya, kita nunggu ini. Rugi ini ya. Rugi ini, rugi bandar ini. Nah, kita kopi tadi. Ntar lu dah bikin kopi dulu deh ya. Iya. Ini tempatnya. Iya, tempatnya. Jauh juga ya? Lumayan dah. Ya. Enak. Adem. Ini jatuh latihannya sekarang apa? Assalamualaikum. Salam. Salam. Tamu. Iya. Sehat ya. Alhamdulillah. Bisa dikit. Aduh. Lah, ini kagak dikopiin. Oh, no, Bang Omar lagi bikin kopi. Oh. Nungguin ketua alunnya. Iya. Gimana, Pok, kabarnya? Alhamdulillah baik, Cang. Ini kenalin, udah kenal ya, ini. Iya, ini suami saya ini. Oh, suami. Abang. Kenalin namanya dong. Apa? Oh, Arif. Nah, gitu Ki, kenyengan dikit. Bang Arif. Ya, namanya Cang. Iya, alhamdulillah ya bisa silaturahmi di sini. Iya, Cang, alhamdulillah. Baru kali ini juga kan ya kemari ya? Iya. Iya benar, kalau dulu mah Pak Umroh sering kemari, sering silaturahmi, sering belajar bareng. Alhamdulillah sekarang bisa silaturahmi kemari ya. Iya benar. Nah ini kan lama nggak pernah main kemari, tiba-tiba kemari sama suami, kita kaget. Biasanya kan kemari jarang diajak. Iya, makanya kasihan banget ini di rumah ini. Iya, pasti ada tujuannya. Nah, tua. Pasti ada tujuannya. Tujuannya benar iya. Itu abang. Tujuan mah ada aja. Tujuan pertama mah ya mau ngopi bareng dah. Oh, kali gitu kita ngobrol-ngobrol udah lama. Oh iya, Bang Roma emang nggak mau kopi mah dia mau buset. Buset dah, kopi aja. 3 teko kita, 3 teko Bang. 3 teko. Kagak kita minum. Dilihatin doang ya? Iya, dilihatin doang si kuli. Wah, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset. Ngobrol bae kagak ada kopinya. Lah kurang ini masa. Kopi nih. Kopi. Ya, elah, warung udah pada tutup lagi. Aduh, diminum kok. Iya, kamu aja kita ngopi Iya, udah. tadi. Iya. Minum itu dulu, Bang. Bang Arif, minum. Panas itu masih ada kang minum. Udah uyup aja, uyup udah. Uyup aja lu dulu. Nah, ini kan tadi katanya ada tujuannya ini bareng ngopi aja kita ngobrol ya. Iya, benar Jang, biar enak dah. Jadi maksudnya selain silaturahmi tujuan kemari itu ada lagi apa itu? Ada lagi, ini kita ngomong intinya aja deh, Nah, Cang, iya, terus apa? terang. Jadi kan kemarin kan saya dapat musibah, Cang. Loh, musibah apa itu? Musibah kita ditodong di jalanan tuh, sama laki saya lagi naik motor. Todong. Terus Nah terus kakinya laki saya nyompot bae, Wah, Cang. nyompot. Jadi ya kayak gimana ya, bahasanya terbalik gitu. Bini yang belain laki, bukan laki yang belain bini, Cang. Makanya Makanya ditodongin golok ya takut kabur. Iya. makanya kita bawa kemari ya pasti tahu dah, Jang, paham dah. Oh, gitu ya. Alhamdulillah ada ya. Berarti niat tujuannya dari Pak Umroh mengajak suami ini kemari untuk ngajak belajar bareng di sini. Nah, benar Cang, itu maksud saya, Cang. Ya di sini emang begini, Bang Arif. Istilahnya belajar juga ya belajar gini dah. Dia mau ngomong katanya udah niat banget, Cang, dari hatinya dewek. Ya, makanya kita mau kalian kemarin kan silaturahmi juga sekalian mau tahu gitu. Iya, pengen kenalin ya orang-orangannya. Pengen tahu apa itu? Pengen tahu permainannya gitu ya berkata. Oh, pengen tahu permainannya ya. Emang selama ini Pak Umroh nggak ngejelasin sama Bang Arif? Dia macam dijelasin ge di rumah tawa-tawa baik, tapi bakalan didengerin sama dia macam. Jadi kita mulai diledekin sama dia nih, tukang ledekin bini dia main ini atuh. Ya, biasalah biar ada kemesraan. Nah, kok tahu dia. Iya. Asal masuk kamar kentut pret ya. Itu Kan dibodorin lagi. Ya alhamdulillah emang di sini kalau untuk kegiatan belajar mah ya Bang ya. Alhamdulillah di sini masih berjalan lancar karena apa? Emang pesan dari almarhum guru besar kita, ayo kembangin. Ini namanya permainan yang almarhum punya. Gitu. Ayo kembangin, jaga, jangan sampai istilahnya mati obor gitu Bang. Jadi ya emang ini di sini tuh silat kampung Bang. No, dengerin. Silat kampung istilahnya ya elah yang namanya ini mah nggak kayak apa namanya orang-orang di luar sana dah gitu. Nah, silat tapi biasa. Ada juga Cang ya yang orang yang mandang tuh silat kampung kayak efek sampingnya Cang. Efek sampingnya. Iya. Kayak macam orang berpikir hal-hal yang negatif. Nah bener itu Cang. Ada juga. Ya emang kan seperti Pak Umroh juga kan di sini ngerasain waktu belajar bareng. Di sini kita namanya MPBP Bekasi. Tahu artinya? Itu singkatannya ya? Singkatannya artinya. Artinya apa? MPBP Bekasi itu dari kata main pukul babe pelor Bekasi. Kenapa dinamain main pukul babe pelor Bekasi? Karena almarhum dulu kan berpesan. Jadi ini gini nih cerita lengkapnya dah. Kita juga mohon maaf nih kalau cara penyampaiannya kurang begitu pas, misalkan ada salah-salah. Jadi dulu almarhum punya permainan. Beliau menurunkan itu permainan ke putra beliau. Cuman alhamdulillah emang kebetulan hari ini beliau nggak bisa datang, putra dari almarhum. Ya ini kita di sini mewakili aja untuk penjelasannya ke abang atau ya. Jadi dulu almarhum pernah berpesan sama putra beliau, katanya tong lu nih babe punya mainan, lu asah, lu kembangin, jangan sampai nih mainan babe itu istilahnya mati di tempat, istilahnya mati di tempat itu jalan di tempat gitu. Makanya Putra dari almarhum membangin, putra dari almarhum mengajarkan ke ya inilah ke kita, termasuk juga ke umroh. Nah, kenapa itu disebut main pukul? Dulu zamannya Babe masih ya ada, masih gesit-gesitnya ada. Beliau bilang, emang tong makanya Babe bilang main pukul kenapa? Dulu itu emang bahasanya namanya kita di Betawi itu nama silat itu belum seperti sekarang tenar. Dulu tenarnya itu istilahnya kepakainya main pukul. Jadi Babe namain main pukul. Kenapa di situ ada Babe Pelor? Nah, Babe Pelor, jadi Babe itu emang Babe bapak dari guru kita, putra dari almarhum Babe, makanya putranya itu manggil Babe, makanya dibawa Babe. Nah, Pelor itu julukan dari guru besar, namanya almarhum itu Babe Bahrudin. Cuman dia nama gelarnya yang sering akrab dipanggilnya Bang Pelor. Jadi dibawa, kenapa dibilang Babe Pelor itu? Karena si putranya ini pengen istilahnya menghidupkan nama daripada beliau. Walaupun beliau sudah nggak ada, tapi bagaimana caranya kita mengenang daripada jasa beliau yang sudah menurunkan permainan itu ke anak. Ya begitu, makanya dibilang main pukul Babe Pelor. Bekasi, kenapa ada Bekasi? Karena emang lahir tempatnya putranya Babe ini di Bekasi, jadi dibawalah Bekasi. Jadi main pukul Babe Pelor Bekasi. Gitu bang, ngerti apa kagak tuh? Udah dijelasin panjang banget tuh. Kenapa katanya kok ini disebut silat kampung, mainan kampung? Ya, emang kita melahirnya dari kampung, makanya main kampung. Terus kata Mpok Umroh tadi kenapa ada hal-hal yang negatif? Bener, di sini tuh kita di MPBP Bekasi itu kita itu emang mengedepankan daripada seni, skill, keterampilan dari kita, bakat kita yang kita asah melalui MPBP inilah, itulah di MPBP adanya, bukan istilah hal-hal yang Mpok Umroh tadi. Iya. Yang melenceng deh Cang ya. Benar gitu. Jadi ya kita juga alhamdulillah bangga Abang Yoni, Bang Kiki juga serta putra dari Bang Kiki. Di sini kita bangga dan istilahnya Bang Arif mau belajar di MPBP, alhamdulillah berkat Mpok Umroh. Nah ini mohon maaf nih, kita juga mau nanya nih ya. Emang kan Bang Arif ini sebagai putra Betawi, asli putra daerah. Nah kan mungkin pasti, bukan mungkin tapi pasti orang zaman dulu itu pasti pengen anaknya punya kebisaan, kan namanya orang Betawi harus pinter ngaji sama main pukul. Bener Cang. Begitu yang dulu diterapin 3S, sholat, sekolah, silat. Nah mungkin Bang Arif dulu pasti ya, dulu orang tua juga pernah sering belajar, tapi kan dikarenakan kitanya ya males gitu, jadi sekedar gitu. Teman gitu, jadi kita main teman ke bawah sampai saking enaknya sampai sekarang ini ya jadi kan males gitu. Nah ini kan Pak Umroh tadi bilang katanya suami saya bener-bener pengen belajar main pukul atau silat. Nah yang saya pertanyakan, apa bener-bener udah siap untuk belajar dan terus untuk istilahnya melestarikan seni budaya Betawi? Ya, siap. Siap Cang. Siap Cang. Jadi kan cuma manggil ini. Siap sehat kan ini apa? Siap suamiku. Iya ini kopi belum kopi ini bibir. Minum dulu. Iya kita ucapnya. Nah Bang Amar, bener kan? Tambah lagi yang satu nih. Iya, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Nah, ini kopi bikinin lah ini. Ini boleh ngerokok nggak itu tuan? Iya, silakan. Oh, iya, ntar dulu dah. Nunggu ya, lihat dulu. Mudah-mudahan masih ada. Banyak orang ini. Oh, yang itu tuh. Aduh. Iya. Itu kopi apa tadi ya? Hanya. Aduh, juga aduh ya. Aduh. Rezeki nang blangsat. Mama, beli rokok. Ya kita juga alhamdulillah bangga kok. Istilahnya Namanya belajar itu nggak ada kata terlambat ataupun istilahnya malu dengan usia. Benar, Cang. Benar Bang? Benar. Iya. Jadi ya seperti Abang Kiki kita juga, ya sama-sama belajar. Kita sama-sama belajar untuk melestarikan seni budaya ini. Iya. Jadi, jangan kata begini ya, ah gue mau udah tua, malu, males, apa bagaimana lah gitu dengan alasan ya usia. Tapi jangan sampailah ke hal-hal seperti pemikiran kayak gitu. Intinya begini dah. Maaf potong nih, bentar dulu nih. Iya, makasih Bang Joni. Nah jadi begini, Pak Umroh suaminya istilahnya mau belajar, mau melestarikan seni budaya. Nah kita bangga, kenapa Bang? Jadi contoh buat anak-anak contohnya. Kenapa? Nah ini Bang Arif seusia seperti ini aja mau kok, berkat dorongan dari sang istri, berkat istilahnya ya mohon maaf ya musibah seperti kemarin, mau belajar sampai bela-belain, ayo kemari ini segala macam. Ini semangat support daripada seorang istri yang benar-benar peduli sama budaya. Nah, jadi motivasi deh, Cang. Nah, itu jadi motivasi buat generasi-generasi usia-usia yang di bawahnya Bang Arif. Nah, cuma jeleknya dia mah, Cang ya. Udah kena musibah baru pengen belajar, nah. Cang. Iya, dari kemarin mana aja ya. Ya. Bisa kita malu. Masa itu juga nih sebagai hikmahnya daripada Bang Arif ini sampai mau belajar. Hikmahnya ya ini. Gitu. Awalnya dari musibah sampai dia bangkit rasa semangat untuk belajar main pukul, mau ngelestariin budaya gitu. Kita juga bangga lah, luar biasa. Kan kalau kata orang tua dulu macang ya, orang Betawi mah kudu bisa ya, nah, 10 pukul selangkah dua langkah ya. Zaman-zaman karang ya, pada bisa. Ada setan gepeng ngape ya, iya, pada main game belajar ngaji, belajar main pukul, tuh nah. Ngaji buat bekal kita di akhirat, nah, betul, main itu. Pukul buat bekal kita di dunia iya. Gitu, Cang. Wah, keren. Ini iya, kita udah di rumah. Di sini main mulu di rumah sama dia. Ah, emang kudu begitu kalau istilahnya suami yang istilah kasarnya begini, suami buta dengan budaya, istri begitu peduli dengan budaya. Alhamdulillah ini istri mau meluruskan, ayo Bang, ayo kita lestarikan ini budaya kita. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Itu kapan? Benar. Jadi ya kita ngaji kudu bisa, main pukul kudu bisa. Begitu, Bang. Jangan malu dah. Iya. Udah usia juga jangan malu, benar. Kalau malu mah bawa paku apa? Bawa paku. Kagak. Harus semangat. Luar biasa buat ini adik-adik kita yang baru istilahnya di budaya, melihat semangatnya Bang Arif semakin semangat, jadi motivasi buat anak-anak ini gitu. Luar biasa, benar ya. Jadi kalau Bang Umroh di sini dulu sering mantun, nah kepandu iya, jago pantunnya nih. Mantun kalau buat tabang, kalau mantun buat tabang nih ya, kalau misalkan yang pengen belajar silat ngomongnya mah apa namanya kayak susah-susah gitu pantunnya mah Bang. Ini apa namanya, anak angsa main di empang, lehernya patah ketiban batu. Yang susah bisa jadi gampang kalau kita mau bersatu. Nah, itu kuncinya. Jadi kita harus bersatu. Kenapa dibilang bersatu? Ya kalau bersatu biar jadi satu, gampang, biar jadi satu ya. Iya. Yang susah jadi karena bersatu. Nah itu kita satukan di sini tekad kita, satukan di sini niat kita untuk melestarikan seni budaya Betawi. Gitu. Nah, kalau dulu tuh pantunnya yang tai lalat deket lima apa? Tai lalat warnanya hitam. Nah, gitu. Terus apalagi dekat di mata jelas kelihatan. Nah, belajar silat bukan buat berantem, tapi buat jaga kehormatan. Nah, begitu. Jadi kan kemarin contohnya mohon maaf nih ya, kemarin dapat musibah katanya kan, istilahnya mau dibegal atau dipalak. Ternyata yang belain Pok Umroh. Berarti Pok Umroh ini istilahnya memakai pantun itu. Kenapa? Ya itu kehormatan gua di situ lah. Ya bukan begitu bang. Benar. Itu yang buat jaga kehormatan ya. Coba kalau istilahnya dibegal kemarin pasrah aja. Ya kehormatan gue di mana sebagai putra daerah orang Betawi ini. Gitu. Abang malu nggak seperti ini? Malu lah. Nah iya. Abang malu. Kenapa? Gue sebagai laki-laki nggak bisa ngelindungin bini gue nih. Nah. Kan begitu kasarnya. Kenapa harus bini gue yang ngelindungin gue? Kebalik kan? Iya makanya kan saya pengen belajar. Jadi di budaya itu kudu kita lestarikan. Orang mah pasti punya pantun kalau kayak gitu mah. Apa? Bener. Pantun buat ngelestarin budaya nih Nah, dong. iya. Berarti buaya mencari makan melata di waktu pagi. Nah. Budaya harus kita pertahankan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Iya. Benar, itu Kongro jagonya di situ. Selain dia jago mantun, jago juga main pukul. Nanti mungkin mohon maaf nih ya Kongro, sedikit banyaknya pengen ngulas. Kita juga udah lama nggak pernah ngeliat Kongro sedikitnya buka pergerakan. Gesit ya. Nah, gesit kalau di rumah ya. Pakai kasur doang. Wah, ya. Jadi apa buaya bang diomongin ah? Nah, jadi nggak apa-apa kali ya, Po ya. Jadi gini, Po. Mohon maaf nih ya. Po Umroh hitung-hitung ngulas deh ya. Itu pertama. Kedua juga jadi penyemangat dari seorang suami. Jadi motivasinya Abang Arif ini, oh iya bini gue semangat banget ya. Walaupun istilahnya udah usia juga, tapi dalam hal ini, dalam melestarikan seni budaya ini tetap semangatnya nggak kurang-kurang kan begitu. Nggak apa-apa kali ya? Iya kagak apa-apa dah, biar lagi saya juga mau dah ya, biar lebih semangat lagi. Nah, iya. Ya udah oke dah, langsung berarti ya. Iya. Nanti gantian sama abang kita juga. Udah, aduh. Oke. Kita beresin dulu ini. Wow, buat yang penasaran, yang pengen nonton videonya Umroh lagi mainin kembangannya dari main pukul Babe Pelor Bekasi. Pokoknya pantengin terus video selanjutnya, jangan sampai ketinggalan. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.